ואון ינרה, ודידי ידי לקסות הטבע, אז זה שווינט קגן דם שטרום. זה כן, זה על הגרויסה, ווסר פעל דנה, כספרינגן הריבה, דוס זה זן טבע. וכם יודעים, אבל לסדיקים דוס הזו, אמרתם כאין די פיש. ודוס זה גן סיכוייך, התוירה דקוייך מצדיקים, זה כן הגיין, כן הגיין קגן דם שטרום. דוס זה דבק וסייק לגן נזן לב, ודוס זה דברושה וסייט, בסיבר גלוס, פעד הקידר, פעד הדויר סבורם, אז על מה משחזן, אבל דם יש בוטל בהם, פעד הספירם, דם יש בוטל בהם, פרנדרה, המקן גיין, המקן גיין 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 שטרום. אין דו זייטמן, השרב תזן צבורה, אז זה יהיה בחי או בחל תיבול, מזק יזן רבם, להיש ורבם מובן, זה זה וזה נוח, נוח, נוח מהפתירה, כי ידיע את ריבר גלוס, אני דבס את צריך מקבל זה, אני פסזח, כי מהד, מהד, אז אי פיל, גישי יצאת מפנדם, אין את מחמור גפרק, ובאזות תעשו, איפה שזה יגיד את הקבולה? קוראים כל, את הקבולה עליי, אז היא דבר גוף, וזה זה נפקי מן, אבל מזית, מזית עשה דוין די. אבל הקליין הזכה לחזוג, עשה מן שפרק מח, עשה מן שפרק מח, ווס דאב מקבל זאן אין דאב מכן שכן שיין זיין איך אבער גיט אייצ זוכן פריש אין קיין קיין נישט וואל דאס האט געשריבן אין בגאי וואס דער קיימר איז גייט צו דעם קיינער אין איז מיס מיט זוכן פריש אין אבלן אבער פון דער פראקטיק פון דער פראקטיק ווייס ער זייער אַז עס גיט דער גדחיל איז אומ מקבל נאָף אַ קוידיש קוידיש אין שלוק אַ דאַ גרויסע עס נאַגדיש אפרו ווייס וואל אין נאָכט מיט מישן אַ ביסל אַנגעלייט אין דעם זייט מן אַז זיי זיי שווער זייט מן אַז עס גרינגער אַז אַ גרויסע זאַך אין בשמיים ומאר גזוקט את מויר זאַן דיקע וואָזן וואָזן רובס אַ גרויסע יאַל צדיקע וואָזן וואָזן בחיים חיים זך מאַפקע געווען אַ בוינ שלוין אַמ זעבאַט צדיקע צדיקע מסוס מיש חיים זאַל יידן זאָל געהאַלפן ווען חלק גנאים, חלק צייר, ישיעס, רפיעס, הם בואו נחי, מזוי לרוויחה, מזוי חזן, שזה נשיע ונקל ישראל, לבין יורס המקדש, לגיל השניים ובמהר ביומיים, יומיים. קדישר, מרשומיים, מטוירם, לסמודה, מטפילר, תידי בסטר בליקנס, מספלזן, דברים של הלך ודדוי לזה, זה מחל הציין, ואתר ואתר, אין טוירם, מרשומיים, זה הנקידס אמס, הנקידה ון אמס, זה עובד גם, מתמד, שם קידה ון אמס, זה תכביל אמס די, אז מה לקינדר, גלזר נוצר בשפר, אבל אין לי זו נוגעי בדרך התואר, יש מפה להם בדרך התואר, הריינקאי, אתה יודע, אנחנו נראים, תמורי נגיד ריינקאי, בשצירים, לתפייר שמיים בזוק דבר של הבאלי, על אף סיכון של בן קנובי, ועל פסי על פציגי, אתה יודע פה אין דרעי, אז אף סיכון יש כן דן הנובי, ועל תואר, אז אין תרום, גייט פון אבייג פון טויער, פון איצן טויער, טויער מיט יער גייט צדאמען. אזוי ווי מיט דעם אימער געגעבן טויער, דער ריסט צו זיין, מיט איינ מאשי פוסן אויף אַחשוב, שטראצ אין אַ קאָפּ. דאס דער ריסט האט דעם אין גאנצע טויער, צו זוי געזוכ, אַז דו שאַפנס. זייער אין פישט, נאָ? צו דוזוק דער טויער זאָג דו שאַפנס. אַ די לייסט טויער, דעם נישט גאַנג. אפס אבא שוב הפסיל, אבל זה נצאי טוב, אפס דוס, כדי לתאר של רוס הפוסי כדוס. אז אתם ויסנו, אז די פסטס נטוער, זה די צ'אטנס. אגב, שלום לרם, את וזהו כזאת, את נוגזת פן הגודל, אבל די טוער פן נצאי טוב, יש לך הרי בי דנאיס. אבל דנאיס, מה יש לך סנאיס? אבל בי דטוער, די זהב פן די שרבר, גאית רען בי דהי טוב, די טוער. Gibt es keiner da, ich hab noch nicht zwei Schleine, Patschen verbrät, und alle meine Darfwollerweiß, Akte von der Rahn, nie leidst es, es ist teuer ausgemischt mit Darfwollerweiß, wenn ich nicht mehr schaffen es, mir hab ich es noch rein. So, da fliegen die Kinder, da fliegen die Kinder, weißt du, dann ist es teuer, rein, rein,
בדרך השם, וכן הגים גם, משאיר את הדרי, ובשדות, ועם בנהיר. אמן.